Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku bakal ngajarin kalian cara bikin slime. Bahan-bahan dan alat yang kalian butuhin adalah wadah, pengaduk, clear glue, lulur Ayudhya, Garnier Man. Kalian bikin Garnier Man yang ada tulisan foamnya ya. Baby oil. Caranya, clear glue kita masukin ke wadah. Gimana? Lalu kita aduk. Tunggu ya. Kita masukin Garnier Man-nya. Udah. Kita aduk. Lalu kita masukin lulur Ayudhya-nya. Kalau pakai lulur Ayudhya direkomendasiin pakainya dikit aja ya. Nanti kalau banyak-banyak bisa jadi keras. Tunggu ya. Lalu kalian aduk hingga menggumpal. Lalu aduk hingga menggumpal gitu ya, kayak gini. Hasilnya kayak gini ya. Jangan lupa kalian like, comment, dan subscribe. Subscribe-nya sebanyak-banyaknya ya. Bye.